My people, Otuvu Gbeke wahala dey. This time around, I don carry another breaking news come give una. One Eddie Timayu, whether na Timayu dem dey call am, the guy for UK wey go cast our people wey dey go UK, wey come go cast dem for BBC with the interview wey him do some months ago inside last year or last 2 years, if I'm not mistaken. Una remember the guy? Make I give una the gist. The guy wey dem interview, him come talk say most Nigeria dey come UK to school, say dem no wan really come school. Say most of dem dey come because dem wan use opportunity japa come UK come stay, say dem no wan go back to Naija. Una remember? Una know say after the guy interview, things come scatter for UK. I tell una, if una see how people wey go school, wey go there with family dey suffer, dem my people. Some of them go even come and dey ask for help o. One problem to another. Because say this guy don go spoil many things. Una know wetin come happen? As that thing happen, Nigeria people come really dey vex. People come dey vex. Bloggers come dey vex. People wey no even be bloggers because of this guy create content dey vex, dey paro for this guy say na we dey kill ourselves. The guy, my people, come dey talk say him life dey threatened. Say Nigerians dey threaten am o. And that time when he take cast Nigeria people, he no even get stay for UK, my people. He no even get resident to talk say you get right to stay for UK. So many Nigerians really para, videos upon videos. He come go use am eat asylum for the UK. Talk say Nigeria wan kpai am o. He no fit go back to him country again. And true true, that period, even Nigeria people, all of them dey vex for this matter. If to say they see this guy, they go use koboko flog him nyash. This boy come go use am eat asylum, say Nigeria go kpai am if he go house again because of the interview wey he take expose Nigeria people nyash. Guess what, my people? UK come really accept am. UK accept am for asylum. They say they give am huge money o, thousands of pounds, thousands. I no remember again that 50 something. I no know, but big money. No be say 10,000, 5,000, 20,000. No, they give am big money. As they give this guy big money finish, based on the asylum wey he take say Nigeria go kpai am. You know say wetin una no know, in case of those people wey dey Nigeria, if you take asylum for any Western country, say something pursue you for Nigeria, they go really accept you. And most people, they really dey favour them because you talk say dem dey pursue you for your country. And if they don't give you that asylum, they accept you, they no wan see you for that country again. Because na the country you talk say dem wan kpai you, na im make dem favour your asylum. Na im make most people wey eat asylum, they no dey fit go back to Nigeria again. The day wey government go see am for their passport say dem go Naija, na that day dem go even face deportation. So some of them go go use iki iki pass, you know, before they enter country, una understand. So this guy now, they don warn am say, tell am say you no go fit go the country again because they no want make dem kpai you. Na favour na im dem do for you, na to save you. So my people, this guy come carry money wey dem give am. He come go use am build house for Ogun State, whether na Ogun State, I no know, for Nigeria, because the guy na Yoruba guy. He carry money, country wey you talk say dem wan kpai you, you come carry money wey dem give you, take go build house there, the house, they never finish am. She chook, I say she, he shook people, say see wetin dem dey do for UK. I believe say na person still shook am. Do me, I do you, na so people dey talk, God no dey vex. I sure say because Nigeria or UK government no go just go Ogun State or the state go know say they build house. Na person na im go give them the iki iki, give them the koko, give them the gist say this guy wey una save, because the guy come popular, my people, he don dey put house for ground, mansion. E be like say UK come do investigation, my people, they come arrest this guy. As they arrest am, most Nigerian people happy. Ah, they happy because somebody wey only one person wey come spoil the whole thing for other people. No know say most our people, where they pass, e no dey let another person dey pass. And if you ask this guy, the way he still take enter UK, na the same thing o. Na the same thing. They come arrest am. Now, my people, we don dey hear now breaking news say they don deport the guy back to Nigeria. They don deport am go Nigeria. Wetin he expect? Who come suffer am now? Now these things we dey tell our people for obodo oyibo country here. Say wetin una think say una wan take spoil road for others, e go still affect you. E go still affect people wey know you, wey know you. Una think say that interview wey that guy do no affect a lot of Nigerians for the UK? E affect them. Na BBC carry am o, no be yeye television station worldwide when this guy dey roam mad. Now they don deport am go Nigeria. Wetin im gain? This one na lessons to a lot of people. Make we dey think before we do something, especially if we get opportunity, especially for this Western world. You get opportunity take dey some kind position, e no mean say your own, I wan take talk am, you don perfect for you finish to come spoil things for other people. Because some people dey Western world wey don get opportunity take say, ah, they go just finish everything. Una know how many of our people wey dey destroy their self to oyibo, to the people wey get country, disgrace their self for social media. Wetin people dey do, iki iki, small small wey dey favour themselves for country, they go cast everything. Una never see where husband and wife sef go get issue for country wey benefit dey, dey pay children. Because they don get issue, maybe the man no get chance, opportunity take dey lick for the benefit again. The man go go tell government say, see wetin im wife or im baby mama dey use the children money dey do. They go spoil am. A lot of favours wey people be dey get for obodo oyibo, because of people like this guy now, a lot of things don dey lock because na dem themselves dey cast themselves. Other countries dey this abroad o. Wetin that man do, Ghana person no go go do am for BBC. Cameroon no go do am. Senegal no go do am. Kenya no go do am. But na our own people, make dem say na me talk pass, na my mouth na im wide pass. We don spoil a lot of things for this abroad because of talk. How much dem wan give you? How much you wan gain? Wetin your friend go do you to the extent you go say you wan go destroy where dey get favour for government hand? You no know say how you dey do am, you dey destroy other people. Imagine man wey go go tell government say, see, im baby mama dey use pikin money dey build house, dey chop, dey buy hair. E go favour you o, dem go really cut am, stop am. But you no know say that people wey you go talk to, they go come put eye down for other people own, say maybe na so other people dey do am. They go come dey try to tighten things. Na wetin dey happen be that. This boy na, e don too late. They say they don deport am. Wetin e wan go tell im family? Say because of, wait o, me wan ask question. Those interview wey dem dey do for BBC, dem dey pay dem? Wetin happen as dem ask you concerning people wey dey come UK, how you see am? You no go fit tell dem say na school dem come go, say our Nigeria people dey clever too much, make dem drop the school fee, because I hear say the school fees wey dem dey pay no be small pikin own for the UK to just go school. Why you no tell dem say the amount of the money wey dem dey bill our Nigeria people is too expensive o, make dem help dem cut am down? No, go there, go dey tell dem say most of dem wan pians because dem wan stay. A lot of people need to learn from this. My people, na the matter be that. Now, come make I share with una. Make una no forget to help me like the video, share. I go dey see una for my next video. Bye for now.